Et si Dieu te disait « Tu ne m'aimes pas vraiment, mais moi, je t'aime toujours », ce message n'est pas comme les autres. Il va toucher un point en toi que tu n'as peut-être jamais osé regarder. Tu crois que ton cœur est froid, distant, indigne d'aimer Dieu. Tu crois qu'il faut ressentir quelque chose pour être spirituel. Mais ce que Dieu veut, c'est ton vrai cœur, même brisé, même silencieux. Dans ce message, tu découvriras pourquoi tu te sens vide, pourquoi tu luttes, pourquoi tu n'arrives pas à prier comme avant. Et surtout, tu comprendras que ce n'est pas ton amour qui change tout, mais le sien. Un amour patient, présent, qui restaure. Ce n'est pas une prédication, c'est une rencontre. Reste jusqu'à la fin, car ce que tu entendras pourrait bien raviver la foi que tu croyais perdue à jamais. Mon enfant, tu dis que tu m'aimes. Tu me le dis parfois dans une prière, d'un mot, d'un souffle. Tu le murmures quand tu as peur ou quand tu as besoin d'aide. Mais au fond de toi, tu sais que tu ne m'aimes pas comme tu pourrais m'aimer. Tu ne m'aimes pas vraiment. Pas encore. Je ne dis pas cela pour te faire honte. Je ne viens pas t'accuser. Je viens t'aimer, t'aimer vrai, t'aimer entier, t'aimer au-delà de ton amour fragile, changeant, incomplet. Je connais ton cœur. Il est blessé, fatigué, usé par tant d'espérances déçues. Tu n'as pas appris à aimer sans attendre quelque chose en retour. Tu n'as pas appris à aimer sans peur. Tu m'as dit que tu croyais. Tu m'as dit que tu voulais marcher avec moi. Mais au fond, tu ne me cherches que quand tout va mal. Tu m'appelles quand tout s'effondre. Tu reviens vers moi comme on revient vers une maison après une longue tempête. Et c'est bien, c'est déjà un début. Mais ce n'est pas l'amour. L'amour, mon enfant, ce n'est pas l'urgence. Ce n'est pas l'échappatoire. Ce n'est pas ce « au cas où » que tu glisses entre deux doutes. L'amour, c'est quand tu choisis de rester même quand tout semble silencieux. C'est quand tu viens à moi, non pour fuir la douleur, mais pour m'écouter, pour me connaître, pour m'aimer pour qui je suis, pas pour ce que je peux faire pour toi. Et pourtant, même si tu ne m'aimes pas vraiment, moi je t'aime profondément, d'un amour que tu ne peux pas encore comprendre, un amour qui n'a pas commencé le jour où tu t'es tourné vers moi, un amour qui t'attendait déjà quand tu n'avais encore prononcé aucun mot de foi, un amour ancien, silencieux, fidèle, inébranlable. Tu penses peut-être que ton amour est suffisant, que tes efforts, tes gestes religieux, tes intentions timides suffisent à me toucher, mais ce que je cherche, ce n'est pas ton comportement parfait, c'est ton cœur nu, vrai, même tremblant, même contradictoire. Je ne veux pas d'un amour fabriqué, je veux le tien, même maladroit, même blessé, je le veux vrai. Je t'ai vu prier les yeux fermés, mais le cœur absent. Je t'ai vu dire « Seigneur », alors que ton âme errait ailleurs. Et je ne t'ai pas rejeté, je ne me suis pas détourné, j'ai attendu, j'ai espéré, comme un père attend, que son enfant lève enfin les yeux pour le regarder vraiment, pas par devoir, pas par peur, mais par amour. Je sais que tu te sens loin, que parfois tu as honte d'approcher. Tu crois qu'il faut mériter ma présence, tu crois qu'il faut m'aimer parfaitement pour avoir droit à mon regard. Mais écoute-moi, je ne t'aime pas parce que tu m'aimes, je t'aime parce que je suis l'amour, je suis le commencement de l'amour, je suis l'origine. Tu ne m'as pas choisi, c'est moi qui t'ai choisi. Tu veux m'aimer, mais tu as peur, peur que je ne sois pas assez réel, peur de te tromper, peur de perdre le contrôle, peur de t'abandonner, peur de t'attacher, puis d'être déçu. Tu projettes sur moi les blessures des autres, les absences que tu as subies, les trahisons, les promesses non tenues. Mais moi, je ne suis pas eux. Je suis celui qui ne ment pas. Je suis celui qui n'abandonne jamais.
Je suis celui qui reste quand tous les autres sont partis. Je suis celui qui te connaît mieux que toi-même. Et malgré tout ce que je sais de toi, je t'aime, chaque jour, toujours. Alors oui, tu ne m'aimes pas vraiment, pas encore, pas pleinement, mais je t'attends. Je ne te force pas, je n'impose rien, je t'attire doucement, jour après jour. Je suis ce silence qui te dérange, ce vide qui te fait réfléchir, ce souffle qui revient quand tu penses que tout est fini. Mon amour n'est pas là pour te contrôler, il est là pour te libérer. Tu n'as pas à mériter ma tendresse, tu n'as pas à te changer pour que je t'aime, tu n'as pas à faire semblant. Tu peux venir tel que tu es, fragile, froid, hésitant, même avec tes doutes, même avec ta colère. Je peux tout entendre, tout accueillir, parce que mon amour est plus grand que ton incrédulité. Regarde-toi, tu dis que tu veux croire, mais ton cœur s'accroche encore à tant de choses, à des gens qui ne te voient pas, à des objectifs qui te vident, à des habitudes qui te consument. Tu cherches l'amour là où il te détruit. Tu veux combler ton vide avec ce qui ne nourrit pas. Tu fais semblant d'être fort, alors que ton âme saigne en silence. Mais moi, je suis là, tout près. Tu n'as qu'à faire un pas. Ouvre-moi, laisse-moi entrer. Ne me donne pas juste une pensée passagère. Donne-moi ta vérité, ton vrai visage, ta lassitude, tes regrets, tes blessures. Je ne les repousserai pas, je ne t'écraserai pas, je vais te restaurer. Tu crois que m'aimer, c'est faire tout parfaitement. Mais m'aimer, c'est commencer par me faire confiance, par m'ouvrir la porte, par t'asseoir avec moi, sans masque, sans performance. M'aimer, c'est laisser tomber les apparences. M'aimer, c'est oser être vulnérable, c'est dire « je ne sais pas » et venir quand même. C'est pleurer devant moi, rire avec moi, marcher même en boitant. Tu n'as pas besoin de me promettre que tu vas tout changer. Je ne te demande pas une performance, je te demande ton cœur. Ce n'est pas ton amour qui me retient, c'est le mien. Et ce soir, je veux que tu saches que malgré tout ce qui te rend tiède, distant ou fatigué, je suis là et je t'aime, toujours. Mon enfant, tu crois que ton cœur est fermé. Tu crois que quelque chose en toi s'est éteint. Et parfois, tu n'oses même plus espérer. Tu te dis, peut-être que je ne suis pas fait pour ça. Peut-être que moi, je ne saurais jamais aimer Dieu pour de vrai. Peut-être que je ne sentirai jamais ce feu, cette ferveur, cette foi brûlante dont parlent les autres. Mais laisse-moi te dire ceci. Ton cœur n'est pas mort, il dort. Et moi, je suis celui qui réveille les cœurs endormis. Je suis celui qui souffle sur les braises, celui qui rallume ce que le monde a tenté d'étouffer. Tu n'as pas besoin d'un amour spectaculaire, tu n'as pas besoin d'émotions fortes, tu n'as pas besoin d'être comme ces gens qui pleurent à chaque louange. Tu as seulement besoin de revenir, revenir à moi, lentement, vraiment, authentiquement, avec ce que tu as, là, maintenant. Je ne te demande pas une perfection émotionnelle. Je ne te demande pas une passion sans faille. Je te demande la fidélité du pas après pas, l'humilité d'un cœur qui s'ouvre, même s'il tremble encore. Tu veux savoir ce qu'est l'amour véritable? Ce n'est pas une extase, ce n'est pas une euphorie spirituelle, ce n'est pas ce moment où tu as l'impression de tout comprendre. C'est quand tu choisis de rester avec moi, même quand tu ne ressens rien. C'est quand tu décides de m'aimer, même quand tout en toi te dit que je suis loin. Tu crois que tu ne m'aimes pas vraiment. Mais regarde, tu es encore là. Tu écoutes, tu cherches, tu luttes contre ton vide, tu résistes au découragement. Et tu reviens, encore et encore. Crois-tu que cela n'a pas de valeur? Moi, je le vois. Moi, je le reçois. Moi, je l'honore. Chaque pas vers moi est une déclaration d'amour, même le plus discret.
même celui que personne ne voit. Surtout cela, ne méprise jamais ton propre chemin. Il est précieux à mes yeux. Tu compares ton amour aux ailes des autres. Tu regardes ces croyants pleins de feu et tu te dis « Moi, je suis tiède. Moi, je n'ai pas cette foi. » Et tu oublies que ceux qui brûlent aujourd'hui sont passés eux aussi par des nuits froides. Tu oublies que l'amour qui tient, c'est celui qui a survécu au silence, au doute, à l'absence apparente. Je t'emmène vers un amour profond, lent, inaltérable. Je t'apprends à aimer non par sentiment, mais par engagement, non par émotion, mais par présence. Mon enfant, tu ne m'aimes pas comme tu pourrais, mais tu m'aimes plus que tu le crois. Ce que je suis en train de faire en toi, ce n'est pas une religion, ce n'est pas une conversion rapide, c'est une guérison, un travail profond, une transformation du cœur. Je déracine tes peurs, je libère ta mémoire, je restaure ta confiance, je répare ton langage intérieur. Parce que le plus grand ennemi de l'amour, ce n'est pas la haine, c'est la peur. Et tu as peur de m'aimer vraiment. Parce qu'aimer Dieu, c'est perdre le contrôle, c'est laisser tomber les masques, c'est avouer qu'on est dépendant, c'est se rendre vulnérable. Et toi, tu t'es promis de ne plus jamais l'être. Trop de fois, tu as été brisé. Trop de fois, tu as donné sans recevoir. Trop de fois, tu as aimé et on t'a abandonné. Mais moi, je ne suis pas ce passé. Je suis ton présent et ton avenir. Tu n'as rien à craindre. Je suis l'unique amour qui ne trahit jamais. Laisse-moi t'apprendre à aimer sans crainte. Laisse-moi habiter les recoins de ton cœur que tu gardes verrouillés. Laisse-moi toucher ces zones où tu ne laisses personne aller. Là où tu ris pour ne pas pleurer. Là où tu contrôles pour ne pas t'effondrer. Je suis venu pour ça, pas pour que tu sois parfait, mais pour que tu sois libre, libre d'aimer, libre de m'aimer. Pas pour fuir, pas pour gagner quelque chose, mais pour le simple fait d'être avec moi, d'être à moi. Tu n'as pas besoin d'un amour bruyant. Tu n'as pas besoin de tout comprendre. Tu n'as même pas besoin d'y arriver du premier coup. Tu as juste besoin de me dire « je veux », même timidement, même faiblement, et je ferai le reste. Je sais, tu te sens indigne. Tu penses que tu devrais prier plus, lire plus, te comporter mieux. Et peut-être que tu as raison, peut-être que certaines choses doivent changer. Mais ce n'est pas ce que je regarde d'abord. Ce que je regarde, c'est ton mouvement intérieur, ce soupir, ce frémissement dans ton âme, cette lueur, ce petit oui, ce petit « peut-être que je peux encore revenir », c'est suffisant. Pour moi, c'est suffisant. Je construirai à partir de là. Je ne méprise jamais les petits commencements. Je suis là, toujours. Et mon amour pour toi ne dépendra jamais de la façon dont tu m'aimes. Il précède ton amour. Il dépasse ton amour. Il guérit ton amour. Alors respire, repose-toi. Arrête de lutter contre toi-même. Et viens, c'est tout ce que je veux, Toi. Mon enfant, tu crois que m'aimer, c'est me sentir. Tu crois que ce lien entre nous ne vit que lorsque tu frissonnes dans la prière ou lorsque tu es bouleversé par une parole. Tu penses que si tu ne ressens rien, c'est que tu es loin. Mais laisse-moi te révéler une vérité que tu as peut-être oubliée. L'amour véritable ne se mesure pas à ce que tu ressens, mais à ce que tu choisis. Tu ne me sens pas toujours, et pourtant tu es là. Tu n'as pas toutes les réponses, mais tu continues à chercher. Tu te relèves chaque fois que tu tombes. Tu m'appelles, même si c'est confus, même si c'est rare. Tu as encore cette lumière vacillante, et cela suffit. Car là où il y a une flamme, je souffle. Là où il y a un soupir, j'écoute. Là où il y a un élan, je réponds. Je ne veux pas seulement habiter tes émotions, je veux habiter ta mémoire, ton histoire, ton identité. Tu crois que m'aimer, c'est ajouter quelque chose à ta vie. Une case de plus, à cocher.
une activité spirituelle dans ton agenda. Mais m'aimer, mon enfant, ce n'est pas un supplément, c'est une transformation, c'est une naissance nouvelle, pas une amélioration, pas un effort, une métamorphose. Et cette métamorphose commence là où tu m'ouvres ta mémoire. Tu m'as confié tes projets, tu m'as confié tes demandes, tu m'as confié ton avenir, mais tu m'as confié très peu de ton passé. Tu gardes en toi des lieux sombres, intacts, des souvenirs non guéris, des phrases qui t'ont brisé et que tu ressasses encore. Tu penses que le temps a effacé certaines blessures, mais moi, je les vois toujours là, comme des nœuds, comme des chaînes, comme des portes fermées à double tour. Et tant que tu ne me laisses pas, non, me laisse pas entrer là, tu ne pourras pas m'aimer de tout ton cœur, car une partie de toi restera figée, méfiante, blessée. Alors maintenant, je veux que tu m'invites. Invite-moi là où tu pleurais seul quand tu étais enfant. Invite-moi là où tu as été humilié, trahi, rejeté, incompris. Invite-moi dans ce souvenir que tu as enterré si profond, que tu n'oses plus le regarder. Je veux t'y rejoindre, pas pour raviver la douleur, mais pour en extraire le poison. Je veux poser ma main sur cette scène, changer ton regard, te faire comprendre que tu n'étais pas seul, que même là, dans cette nuit, j'étais déjà là, invisible, silencieux, mais présent. Je pleurais avec toi, je te tenais quand tu tombais, et aujourd'hui encore, je suis capable de changer le poids que ce souvenir a sur toi. Tu crois que tu ne m'aimes pas parce que ton cœur est tiède, mais la vérité, c'est que ton cœur est encore figé dans certaines prisons. Et l'amour ne peut pas couler quand les chaînes sont encore là. Je suis venu pour les briser, pas par force, mais par tendresse. Laisse-moi réécrire ton passé avec ma lumière. Laisse-moi remplacer la peur par ma paix. Laisse-moi te montrer que ce que tu pensais, être un abandon, était un moment de préparation. Ce que tu prenais pour un rejet était une redirection. Ce que tu vivais comme une punition était une protection. Et soudain, tu commenceras à m'aimer autrement, non plus par culpabilité, mais par reconnaissance, non plus par devoir, mais par désir, non plus par peur de l'enfer, mais par émerveillement devant le ciel qui est déjà en toi. Ton amour pour moi va changer, grandir, mûrir. Il ne sera plus fragile comme une émotion, mais fort comme une racine. Il ne sera plus conditionnel à ce que tu ressens, mais enraciné dans ce que tu sais. Et voici ce que tu sauras. Je suis bon, je suis fidèle, je suis là, et je ne change pas. Je t'ai aimé quand tu ne priais pas. Je t'ai aimé quand tu m'ignorais. Je t'ai aimé dans tes excès, dans tes erreurs, dans tes nuits blanches, dans tes fuites, dans tes compromis. Je t'ai aimé quand tu as crié que tu ne croyais plus en rien. Et je t'aime aujourd'hui avec la même force, la même ardeur, la même fidélité. Tu ne m'aimes pas parfaitement, mais ce n'est pas ton amour qui te sauve, c'est le mien. Et c'est ce même amour qui, peu à peu, va libérer en toi un amour nouveau, un amour vrai, un amour stable. Tu me chercheras non plus pour te sentir mieux, mais pour me connaître. Tu me parleras non plus pour fuir un problème, mais pour t'approcher de mon cœur. Tu m'écouteras non plus pour avoir une réponse, mais simplement pour rester dans ma présence. Et c'est là que tout changera, car tu n'auras plus besoin de me sentir. Tu sauras que je suis là. Tu ne t'efforceras plus de m'aimer. Tu laisseras mon amour t'enseigner comment aimer. Mon enfant, tu crois encore que ton amour est trop faible. Mais moi, je te dis, il suffit, car je suis celui qui le fera grandir, nourrir, fleurir. Je suis le jardinier de ton cœur, et là où tout te semblait sec, infertile, stérile, je vais faire pousser des fleurs, des fruits, de la paix, de la foi, de la joie. Et alors tu comprendras, ce n'est pas toi qui m'aimes le plus, c'est moi qui t'aime. Et c'est assez, mon enfant. Quand mon amour commence à guérir ton cœur, ce n'est pas seulement ta relation avec moi qui change, c'est toute ta vie. Ton regard s'éclaire, ton corps respire autrement,
Tes relations se transforment, car aimer Dieu, ce n'est pas fuir le monde, c'est enfin y vivre avec des yeux lavés, une âme apaisée, un cœur qui bat au rythme de l'éternité. Tu commences à marcher différemment, non pas plus vite, mais plus vrai. Tu ne cherches plus à impressionner. Tu ne veux plus convaincre les autres que tu vas bien. Tu n'as plus besoin de jouer un rôle. Tu avances, libre, avec moi, sans masque, sans peur. Et cela se voit. Les gens autour de toi ne comprendront peut-être pas ce qui change. Ils verront juste une lumière nouvelle dans ton regard, une paix qu'ils n'expliquent pas. Tu ne parleras pas forcément plus de Dieu, mais ta façon d'aimer, de répondre, de rester en silence, de pardonner, parlera pour moi. Tu verras que tu n'as plus besoin de gagner tous les débats, ni d'avoir raison. Tu n'auras plus envie de juger, ni de te défendre, parce que l'amour vrai ne cherche pas à dominer, mais à servir. Il ne cherche pas à s'imposer, mais à guérir. Et c'est ce que je fais en toi. Je t'enseigne à aimer comme moi j'aime. Pas de loin, pas avec distance, pas avec réserve, mais avec vérité, avec patience, avec douceur. Tu verras que tu commenceras à regarder les autres différemment. Tu ne verras plus leurs fautes en premier. Tu ne leur colleras plus d'étiquettes. Tu sentiras dans leur voix, dans leur fatigue, dans leur silence, le même vide que tu portais. Et ton cœur s'ouvrira. Tu ne jugeras plus. Tu aimeras. Et c'est là que tu sauras. Tu m'aimes, pas parce que tu le dis avec des mots, mais parce que tu vis autrement. Tu ne fuiras plus dans les distractions pour combler tes blessures. Tu ne chercheras plus à remplir ton vide avec des choses. Tu goûteras la paix, ma paix, celle que je donne, pas comme le monde la donne. Une paix qui tient même quand rien ne va. Une paix qui n'a pas besoin de certitudes extérieures, parce qu'elle est ancrée dans ma présence. Et cette paix te rendra fort. Tu n'auras plus besoin d'amour désespérément. Tu aimeras librement. Tu n'auras plus besoin d'être vu. Tu verras les autres. Tu n'auras plus peur de manquer. Tu béniras sans calcul, parce que tu m'auras laissé te combler. Et quand je remplis un cœur, il déborde. Tu commenceras à dire merci plus souvent. Pas parce que tout est facile, mais parce que tu auras appris à voir les signes, les petits miracles, les gestes cachés, les moments où je suis passé près de toi, sans bruit, et où tu m'as enfin reconnu. Tu regarderas en arrière, sur ta vie, sur tes erreurs, sur tes détours. Et tu ne verras plus un champ de ruines, tu verras un chemin, tortueux peut-être, mais tracé. Tu verras ma main, partout, même là où tu pensais être seul, même là où tu m'avais oublié. Et c'est là que tu m'aimeras, d'un amour nouveau, un amour qui ne se mesure pas à la ferveur, mais à la fidélité. Un amour qui ne crie pas, mais qui reste. Un amour qui n'a pas besoin d'être parfait, mais qui ose être vrai. Et moi, je t'aimerai toujours. Mais cette fois, tu m'aimeras aussi. Mon enfant, je t'ai parlé doucement. Je t'ai regardé longtemps. Je t'ai attendu sans jamais me lasser. Et maintenant, c'est à toi de répondre. Pas pour moi, pour toi. Pas par peur de me perdre, mais parce que tu sais que je suis déjà là, que je t'ai toujours aimé, que je ne suis pas un concept, une religion, un mot lointain dans un livre sacré. Je suis vivant, je suis proche, je suis réel, je suis ton Dieu et ton Père. Je veux que tu reviennes, pas au temple, à moi, pas dans des rituels, dans ma présence. Je ne cherche pas un croyant parfait. Je ne cherche pas un disciple impressionnant. Je cherche ton cœur, ton vrai oui. Même s'il est timide, même s'il est hésitant, même s'il pleure en le disant, tu n'as pas à attendre d'être prêt. C'est maintenant que je t'appelle, là, dans cette pièce, dans ce silence, dans ce souffle. Tu le sens, n'est-ce pas? Ce n'est pas une émotion passagère. C'est moi, c'est ma voix. Et je ne te parle pas pour te corriger, je te parle pour t'embrasser, te relever, te libérer, te remplir de ma paix. Reviens, laisse tomber les masques, laisse tomber les exigences impossibles que tu t'imposes.
Laisse tomber l'idée que tu dois devenir quelqu'un de meilleur pour m'approcher. Tu es aimé, maintenant. Tu es choisi, maintenant. Tu es attendu, maintenant. Tu n'as pas besoin de grands mots. Tu n'as pas besoin de formules. Tu as juste besoin de me dire « je suis là ». Et moi, je serai là. Je serai là dans ta chambre, dans ta voiture, dans tes pensées, dans ton sommeil, dans tes larmes, dans ton rire. Je serai là dans tes doutes, dans tes joies, dans tes tentations, dans tes victoires. Je ne t'abandonnerai pas, je marcherai avec toi. Un pas après l'autre, une respiration après l'autre, un jour après l'autre. Tu verras, ta vie va changer, pas brutalement, pas par magie, mais en profondeur, en vérité, en douceur. Je vais t'apprendre à aimer Dieu, à t'aimer toi-même, à aimer les autres. Tu n'auras plus besoin de te battre pour exister. Tu n'auras plus peur d'être seul. Tu seras rempli. Car là où tu pensais ne plus rien ressentir, je vais faire jaillir une source vive, une source de paix, une source d'amour, une source de foi, et elle ne s'épuisera jamais. Alors maintenant, laisse-moi être ton commencement, pas ton plan de secours, pas ton dernier recours, ton commencement. Et chaque jour, dis-moi, Seigneur, je veux t'aimer, pas par habitude, pas par devoir, mais parce que tu m'as aimé le premier, et que cet amour m'a réveillé. Écris en commentaire, je reviens à toi, Seigneur, pas pour les autres, pour toi, pour que ton cœur entende ta propre décision, et pour que ce message touche d'autres âmes qui, comme toi, cherchent l'amour vrai. Si tu connais quelqu'un qui s'est éloigné de Dieu, partage-lui cette vidéo. Tu ne sais pas, ce simple geste peut réveiller une vie. Et surtout, n'oublie jamais ceci, tu ne m'aimes peut-être pas parfaitement, mais moi, je t'aime pour toujours, sans condition, sans interruption, sans fin. Ton Dieu.